Minä olen Riin ja tänään olemme Karetta ravintaimää Aija Emanta juures, Katrin Lukke juures, tekemässä yrtisoolasit. Ole hea, Katrin, näitä mulle. Kuidas no, mä siis natuke tutvustan seda, mitä saab aia- ja metsataimedest omale toidulauale meisterdada maitseks, et me ei peaks ostma poest ainult pipart ja mingisuguseid keemiaga segatud soolasegusid. Et teeme siis ise midagi päris asja. Ja noh, kõige kevadisem ja kõige esimene, mida me kevadel hakkame tegema, on karulauk. Ja on ta siis karulauk või pune või ükskõik milline taim, kõigepealt me kuivatame tema ära ja siis peenestame ära. Ja selleks, et soola teha, tulebki taim lasta läbi resti. Kui ta on hea kuiv taim, siis kõige lihtsam ongi, noh, tööstuslikult on suuremad restid, aga kodus võib kasutada sellest väikest resti, kes tahab teeb puuraami sisse, kes tahab kasutab mõnda valmis asja, aga põhimõtteliselt siis me peenestame selle taimekese niimoodi ära ja saame ühtlase puru, mida me siis saame kasutada ürdisoola valmistamiseks. Ja kui meil on sellest puru juba tukatalas ports, siis me paneme ta köögikombaini või blenderi või veski sisse ja mina teen niimoodi oma üldisoolad, et ma panen soolaga, soola ja taimed mahu osades võrdselt. Et siin nagu tekitabki kõige rohkem küsimus, et kui on kaaluosa 20% on taime ja 80% on soola, siis inimesed arvavad, et seda taime on hästi vähe. Aga peenestatud taim on hästi, kuivatatud peenestatud taim on hästi, kui, noh, kerge ja mahu osaliselt, kui ma panen nad võrdsetes kogustes, siis siia jääb piisavalt maitset ja piisavalt ka soola ja ta annab taimemaitse ja on ka soola. Ja siis lendetan ära. Palju pole vaja, sest taimed on juba, noh, teeneks aetud. Mina kasutan siis Himalaja soola, milles on ka mineraalid sees. Ja mida peetakse tervisele kõige kasulikumaks ja Himalaja soolale ei ole lisatud ka siis mingeid säilitusaineid ja ka paakumisvastaseid aineid, et meie kasutame siis sellist Himalaja soola. Neid on hästi palju erinevaid, et noh, tema nüüd on Muffer OÜ oma, et nende toote kohta meil on sertifikaat, et nad tõesti mitte midagi ei sisalda ja me võime oma mahetoodangus kasutada. Ja kui me oleme nüüd ära jahvatanud, siis on meil siuke ühtene puru. Ja selle puruga siis saab maitsestada toitu. Noh, tema siin on nüüd karulaugusool ja karulaugusool sobib siis tomatilõikudele ja erinevatele salatitele ja miks mitte ka ahjulihale. Soustide ja kastmete maitsestamiseks, et eriti ilus on, kui ta ei ole nii väga peeneks tehtud, siis väga ilus näeb ta välja näiteks koorekastmetes keedukartulite peal, sest taim, kui ta saab kuuma, ta saab märjaks, siis ta läheb suuremaks ja moodustab siuke ilus roheline muster toidule. No, keedukartulid ja ahjukartulid ja kastmed jäävad väga ilusad ja seda suppi sisse võib panna. Ja tomatilõigud, kurgilõigud, et noh, mida igames me köögis teeme. Veel saab siis ürdisoolasid valmistada. Näiteks on pitsaürdisool. Pitsaürdisoola sisse me paneme siis toolest peast harilikku punet. Et seda võib ka metsalt korjata kadakate vahel ja sellistel kivistel, paekivistel pindadel tema kasvab. Aga saab ka koduaies kasvatada. Et mulle meeldib kõige rohkem see looduslik pune, siis kas nõmliivade või aedliivade sobib. Aedliivade vast on hästi kange, aga sobivad need nõmliivadeid ja sidruliivadeid väga hästi noh, sellesse pitsaürdisoola. Ja siis kindlasti üheski pitsas ei puudu ka siis basiilik. Kõik nemad siis me kuivatame ära. Laseme läbi resti peeneks jahvatame ja segame soolaga. Ja tema sobib siis igasuguste juustusalatite peale, tomatilõikude peale, pitsale, saiakeste peale, mis on tehtud juustuga, juustupirukad, et noh, ka siuke, ja miks mitte ka lihale sobib väga hästi.
et basiilik on ka lihatoitudes kasutatud. Kõige eksklusiivsem ürdisool, mida me üldse oleme teinud, on siis valmistumise mõttes metsamaitse. Et tema jaoks me siis kuivatame kuuse okkad ja korjame neid üsna vanadelt puudokstelt, et kuivatame nad ära, need kuuse käpakesed ja siis okkad rapistame maha. Ja kui meil on nad ära kuivanud, siis sinna võib ka panna jälle kas liivateed võib panna, siis võib harilikku punet võib panna, võib raudrohulehti võib panna ja meie paneme siis kindlasti ka pihlakamarjud. Et kuivatame ära need pihlakamarjad ja siis paneme nad koos pune ja siis kes mida paneb, et võib panna ka raudrohulehti, võib panna nõmliivateed. Ja jälle köögikombaineid nüüd ei võtta kõige paremini, meie paneme punet siia veel, et ja siis jahvatame peeneks. Kõige paremini võtab siis seda kuuse okkast hästi tugeva pöördega. Ja temal siis, kui me oleme tema valmis teinud, siis ta sobib väga hästi siukse rasvasema sealiha maitsestamiseks. Et vahest me võtame lihtsalt peekoni lõigud, raputame sinna seda soola peale ja paneme ahju, siis keerame külge tunnjää pärast 200 graadi juures ja paneme veel teise külje peale natuke ja siis on ta valmis kahe tunniga. Et samuti hästi või rasvased siuksed sealiha praed, millel on ikka pekki ka küljes. Võib-olla, kes tahab, võib teha sellest kuivast sisefileest, et siis tuleks ta meega ja õliga ära möserdada, et teha siis selle soolaga ta ära mähkida see lihatükk ja panna mett juurde, aga võib ka kastme teha nii, et panete ürdisoola, seda metsamaitse ürdisoola, panete õli, panete mett ja siis otsutate selle lihatükki sellega ära ja lukate ahju. Et variante on hästi palju, kuidas seda teha. Kuuse okkastes on hästi palju C-vitamiini, on eeterlikke õlisid, on klorofülli, nii et on väga kasulik tervisele ka. Ja kui te ise need ürdid endale teete ja ürdisoolad, siis siin ei ole keemilisi lisaaineid ja kõik see, mis on väärtuslik ja seedimisele kasulik.